Dakti dakti sala sema. Aboni bagwi dakti dakti. Paijakami eba Mudibari tei borokni opponent no tongo Twihasing Bari. Chwng nugwi mankha white jersey. Nugano hwnwi kha khlai lai. Ang tongnai rok aswk laiano tei ukologo tongnai rok. Aboni yagulo lamsokma Saranjit Debbarma no. Aboni yagulo chwng chini social activist, chini borom gwnang. Aboni yagulo chwng haino hai lamsokma lanai chini amchaini haino hai social activist, chini borom gwnang. Kick off khardi kisa, kick off. Tabuk chwng tini Goal! Football mane belai khe naithok kha je Twihasing bai chini Uttor Poddobil BC ni bisingo thwnglaikha. Sobse kaham wngkha mo tamo nini oro kunu hire naharjakya. Kamini bororokno thwnglaikha chini siklarok. Hwnkhe omo khub jora tei jara chini BC chairman jara oro omono twi dulnairokno ang belai khe hambai ma rio. Tamni hinkhe kai borok nijera rang thumlaiwi mo khalai laikha. Borok ano sakha, "Sir, nwng tini khela final o phainai phidi." Ani torof twi ang je mansak borokno trophy duita pai rikha, first champion bai runners ni. Hwnkhe thinango ang borok jodi wngkha khaikhe ang chubawano. Hwnkhe kai tini ni khela kwchang kwchang khe paithun, kamini joto borok rok oro phaikha, nailai phaikha. Belai kheno mwchang kha, naithokjak kha ang. Susto kha, amtwi kami amchai rogo amtwi wngna nango. Chwng sudu Khowai, Agartala rogo simi se mwtwi kotor kotor khe khela rok nugo. Tabo chini kami amchai rogo bo omo wngmani bagwi belai kheno naithok kha ta. Sir, tasu jora twi kaibiswk goal rok kwlai kha? Tabo half an hour jora duita duita khai rilaikha, Twihasing kwnwi, Uttor Poddobil kwnwi. Belai kheno mane naithok kheno goal wnglaikha, lukurok bo belai khe yapha khorop laikha, tongthokjak laikha. Sir, bo bodol paijak hinwi uansuk? Oro paio khelani to saimaya, kwnwi no keno kaham thwngo, abo tabuk borok thwngnai rok nukro se depend khaio. Sir, tabukni je kaham effect wngnai para amchaio, bishes kore club rok. Omo je songchamani omo belai kaham, tamni hinkhe khe drugs chai tongmani jorao tabuk to motamuti drugs bo khe khe komwi tongrwrwkha o khela dula rok khaimani bagwi. Hwnkhe omtwi teibo program khaito, teibo khela kami amchai rok to sudu football ya, chini oro badminton, volleyball ba tai kabaddi rok omtwi rok khainani nango. Sudu sikla simi ya, jara boyosko bwrwi rok, chwla rok, borokno bo kaijaknai kaijakya rok omtwi rok kami amchai rogo thwnglaio. Hwnkhe omtwi tournament khaikhe khub kaham. Ani torof theke bo ang bo chubawano je mansak, omo khaikhe kai belai khe hamnai. Sir, omo bo playground? Omo wngkha Sorot Chandra, Sorot Chowdhury Para playground, Ramchandra Ghat ni under. Tini bo bodol bai bo bodol thwnglai? Twihasing BC bai chini Uttor Poddobil BC thwngtamo.